Adali chiyembekezo ku m'bado uno, mtsogoleri amene adausanso chikhulupiriro mu ulamuliro umene udawonongeka kale. Koma mmawa wa tsiku lina chilichonse chidasintha. Iyi ndi nkhani ya ulendo womaliza wa malemu Saulos Klaus Chilima. Saulos Klaus Chilima sadangokhala wandale chabe iyayi, koma adalinso chizindikiro cha ndale. Obadwa mu chaka cha 1973 ku Ntcheu, Saulos Chilima anagwirapo ntchito ku makampani akuluakulu odziwika bwino mdziko muno, kuphatikizapo kampani ya Airtel, asadapite ku ndale. Kulowa kwake mu ndale kunabweresa chiyembekezo mwa achinyamata, ndipo ankayasa moto m'mitima mwawo akayankhula, chifukwa Saulos Chilima sanangokhala munthu ongoyankhula chabe, koma kuchita lonjezo. Dziko losauka anthu samatopa, dziko losowa ntchito anthu samatopa, dziko la njala anthu samatopa, dziko lokuti mabizinesi sakuyenda bwino anthu samatopa. Tidzapuma tikadzafa, tikumvana eti? Tili moyo tizigeba, tizigeba ntchito, dziko lizipita kutsogolo. Kulimbikitsa wanthu kugwira ntchito zotukula dziko lawo, Saulos Chilima ankakondanso masewera olimbitsa thupi. Mu gawo lathu lachiwiri la nkhani yathu, tiyeni tione ulendo wosiriza wa malemu Saulos Chilima. Wakalalikira ise mwakuti tifwatulike chifukwa wakatifwira lero tiwanangwa kungatamwe kurundi mwe kuMzuzu mwe nakuKaronga kuZomba mwe kuLimbe mwe Mulanje mwe vitanda vikagona. Mmawa wa pa 10 June 2024, kunja kunacha bwino, koma osati mwachizolowezi. Ndi pamene Vice President wa dziko lino, Dr Saulos Klaus Chilima, akukwera ndege ya asilikali ulendo wa kuMzuzu, ali odekha, maso pasogolo, ulendo okatumikira Amalawi ku mwambo wa maliro a malemu Ralph Kasambara, amene adali loya wamkulu kwambiri mdziko lathu la Malawi. Koma Chilima asakuziwa kuti tsiku limeneli libalanji. Ndipo ndege inanyamukadi, uyo ulendo wa mumlengalenga. Pamene ulendo udayambika, anthu ali ndi chiyembekezo kuti akatera ali mmalere cham'mapiri a mu Mzimba, choziziswa chidachitika, ndipo mantha adakuta wina aliyense amene adali mu ndege imeneyi. Ali odekha, Chilima adapitirira kuwalimbisa mtima anzake, uku atagwira kolona wace akupemphera monong'ona. Mphindi zochuluka zinadusa, zodabwisa zili nkuchitika, ndipo kenaka ndege inasowa. MDF soldiers are still on the ground. And the nine others on that particular aircraft. And nine others has gone missing. Palije mwanakazi palije. Nkhani idafala pena paliponse, ndipo nyuzipepala za m'mayiko osiyanasiyana, kuphatikizanso ndi zathu za m'Malawi muno, zidalemba kuti ndege ya Vice President yasowa. Mtsogoleri wa dziko lino analamula asilikali komanso apolisi kuti apite akayang'aneyang'ane ndege ya Vice President wa dziko lino. The Malawi Defense Force commander has informed me that the search and rescue operation I ordered to find the missing plane that carried our Vice Kafukufuku President oyang'ana kumene kuli ndege ya Vice President Adali nkupitirira ndipo anthu adasakasaka ndege ya vice president kuti ayipeze, koma zinali zomvetsa chisoni kwambiri kuti tsiku lonse lidatha ndege osayipeza. Anthu sadagonje, adapitirira kusakasaka ndege ya vice president kuti ili kuti, ndipo mmawa wa tsiku limenelo ndege idapezeka. Kumbukirani kuti mu ndege imeneyi sikuti mudali a Saulos Chilima okha ayi, koma adakwera ndi anthu ena okwanira 8. Ndege yapezeka, koma kodi anthu amene anali mmenemo adapeza motani? Zinali zomvetsa chisoni kwambiri kuti uthenga unatuluka kunena kuti wina aliyense amene anali mu ndege imeneyo wathera pompo, ndipo palibe uyo adatuluka wamoyo. In the Chikangawa forest, and they have found it completely destroyed with no survivors, as all passengers on board were killed on impact. Malawi adachita jenkha, misewu idayera ndipo dziko la Malawi lidalira, lidali pa chisoni chachikulu kwambiri. Pambuyo pozindikira kuti dziko la Malawi lataya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, mafunso komanso malingaliro achikondi ankabwera m'mitima mwa anthu. Ena nkumati, kodi idakakhala kuti ndege ija idatera, chidakachitika ndi chiyani? Nanga Mulungu adakakhala kuti wampasanso mwayi wina wachiwiri Chilima, kudakakhala zotani? Koma ngakhale moyo wake udatha motere, koma zichitochito zake sizidathe. Saulos Chilima adasanduka kukhala legend, ndipo zoyankhula zake anthu adakazibwerezabe m'misonkhano, monga mudziwa kuti anali mkulu wokonda timiyambi. Koma pachichewa pali mawu amatero kuti munda wachitedze sasosa, amangotentha moto. Ambuye akudalitseni nonse, masana abwino, zikomo. Ndipo maloto ake adakalibe moyo m'mitima mwa achinyamata, ndipo tikukumbukira bwino lomwe kuti adayankhulapo mawu onena kuti Malawi atha kutukuka ngati anthu Amalawi mdziko muno atayambanso kuzikhulupirira. Mwina mongopenekera kuti imfa ya Chilima yatipangisadi ambiri kuti tiyambirenso kuzikhulupirira. Iyi idali nkhani ya munthu amene adauluka kwambiri m'malere, mitambo kukanika kumugwira, ndipo kugwa kwake kudagwedeza dziko la Malawi. Mzimu wa malemu Saulos Klaus Chilima uziusabe mu mtendere. Vitanda vikugona ndicho chikawa mu Malawi.